أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. N be beŋo kuntiyo kontoŋ na, n faŋo la badibunkoo, n be a fo la a ye baraka. N be karambuŋo ɲaatonkoolu kontoŋ na, Cheikh Aboubacar Tamba, meŋ faŋo keta sababoo ti n futata jaŋ, Cheikh Aboubacar Camara, n be a fanaŋ tentu la, aniŋ karamuto dindiŋolu la ɲaatonkoolu mennu niŋ ɲiŋ buuɲaa baa futata n ma, ka n kumandi beŋo to meŋ ye a loŋ ko nte fee beŋ te keeriŋ bii meŋ se kummaayaa ti, fondinkewolu la karaŋo kunfaa ka wo juura. N ko wo mu beŋo le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Lasili wo lasili to nak, civilisation wo civilisation to nak, sako nak moolu meŋ ka i faŋ kumandi misilimoolu la. Kaatu niŋ i ko i mu misilimoo le ti, m maŋ a jiki ko i ye haajoo soto meŋ kummaayaata, i maŋ ɲaŋ na hamoo soto la meŋ kummaayaata ka tambi londoo ɲinoo ti. Woto ɲaatonkoolu, karamunto dindiŋolu, aniŋ alifaalu mennu la dindiŋolu be ɲiŋ karambuŋ baa to, Ukbatu bin Nafi Islamic Institute, n be a fo la ali ye congratulations, n be ali tentu la, n be ali jayi la, ali la dookuu ɲimmaa la. Karandirilaalu mennu be karambuŋo to, n be i tentu la, n be i jayi la. N faŋo la brother futata, Honorable Suleiman Jammeh, n be a fo la a ye welcome, n ka seewoo baa ke. Ali ka ɲiŋ beŋ siifaalu fanaŋ kummaayandi. Aduŋ niŋ ST ko kodoo bee kodoo, woto ŋa a miira karaŋo bee fanaŋ mu karaŋo le ti de. Bari n ka naa tubaabu karannaalu la graduationo taa ŋa a kummaayandi. Mennu ka karaŋ kaŋo la meŋ ye a loŋ ko Alqur'anul Karim jiita wo kaŋolu la, ka wolu je ke wolu mu beŋolu ti mennu maŋ kummaayaa, n maŋ lafi wo la de. N ŋa i taa seedeyaa Honorable Jammeh, n be a fo la a ye baraka. Ŋa doo attend seruŋ Latrikunda Sabiji, a niŋ a la kiyankayaa bee, n faŋo la yaayaa Menten Saɲaŋ, ŋa a je a fanaŋ ka ɲiŋ beŋ siifaalu kummaayandi, a kummaayaata le. Kaatu niŋ i mu dipitewo ti tundoo to, i mu moo bee le la dipitewo le ti. Hani Christianolu, niŋ i ye i la beŋo soto, i la graduation, i ɲanta futa la jee le. Bankoo diŋo bee le ka naamoo joo, moo la naamu maŋ siyaa moo ti. Woto niŋ banku diŋolu be karaŋo la, fo i be a ke kaŋ Arabu kaŋolu la, fo France kaŋo lem, fo Angale kaŋo lem, n ɲanta i kaaɲandi la le, ŋa i la beŋolu taa, ŋa i kummaayandi. Woto n be a fo la a ye baraka, Honorable. N be tenturoo niŋ jayiroo ke la kotenke wuluulaalu la, sako n baamaaɲolu, kaatu ŋa a je ŋa korosiroo meŋ ke, a ka munta ko i la maakoyiroo warata ɲiŋ karambuŋo to baake, a ka munta itolu le niŋ karandirilaalu buloo be ɲoo kono. Fo aniŋ Mister Dukure de, wo mu sarakuloo ti meŋ ye a loŋ ko badibunkoolu duwaata a ye. I maŋ a je a ye a la haajoo bee bula a naata jaŋ. A ye kumakaŋolu fo, a ye a fo sarakulee kaŋo la, bari saayiŋ kuma kendoolu lem, ŋa a jiki. A baraka, nuwaariŋo ko siiri. A baraka. Niŋ n be ɲiŋ beŋ siifaalu to nak, diinoo karaŋo, karaŋo Arabu kaŋo la, n se n hakiloo bulandi alifaalu la mennu tambita, mennu ye ɲiŋ seeloo teyi. Kabiriŋ ŋa sunkudintiŋo too moyi, i ye Cheikh Mohamed Bachir Camara too ki jee, n ko, wo de wo bota Cheikhoo faŋo la family le to. N be n hakiloo bulandi la Taalaa Cheikh Hata Bojang ɲolu la, Ala maa niŋ neema kafari ke i ye. N be n hakiloo bulandi la Taalaa Cheikh Omar Bunjeng ɲolu kaŋ, Cheikh Jibril Kujabi, Cheikh Banding Dramé, Cheikh Alhaji Masane Cissé, Cheikh Alhaji Ismaila Cissé, Cheikh Sadia Fati, aniŋ i ɲoŋolu, aniŋ i ɲoŋolu, suruwaari ko kulliŋ juum. Wolu le ye ɲiŋ seeloo teyi, fo saayiŋ Gambia, hafizoo Alquraanoo la kuwo to, i buka a konti noo. I ko niŋ i takita i sanoo tomboŋ kana sanoo jiibee, i takita daameŋ jee jiibee. Woto ka ɲiŋ alifaalu ka n hakiloo bulandi i la, ka duwaa i ye, ka i buuɲaa, ka i horoma, ŋa a jiki ko waajiboo leŋ. Ɲiŋ alifaalu mennu ye karandiroo ke, aniŋ n na wuluulaalu mennu sonta ka i diŋolu dii i la, i ye karandiroo ke. Niŋ i ye a je ustaasoolu be jaŋ, i be dookuwo la, i be karandiroo la, wuluulaalu le sonta i diŋolu ye naa karaŋ. Aduŋ ka naa karaŋ, n neŋo ye diyaa Arabu kaŋo la, n hakiloo ye diyaa Alkuraanoo tankoo la, fo ŋa jutuwo alifaalu la, mennu ye n wuluu, ye n kulli, ye misilimetoo dii n na, ye n londi misilimeyaa siloo kaŋ. N na misilimeyaa te tambi la noo wolu la misilimeyaa la. N haaɲita ka ɲiŋ kumoo fo nak. N haaɲita ka a defend in any debate on any platform. Woto i ka ntolu meŋ kumandi étudiantolu la, n si n hakiloo tu. Karaŋo niŋ adab leŋ aniŋ daajikoo le ka naa. Ŋa meŋ tara jaŋ nuŋ de, janniŋ tubaaboolu la ɲiŋ taabuloolu niŋ siiraŋolu bi naa, ka sii nuŋ duuma ka karaŋ, aniŋ adab baa le naata de. Ka alifaalu buuɲaa ka i horoma, ka karamoolu buuɲaa ka i horoma. Ɲiŋ moo-wo-moo be siiriŋ jaŋ, meŋ ye karandiroo ke jaŋ, wallahi, ali la school fees maŋ ɲiŋ joo noo. M maŋ ali la financial records, bari ŋa wo loŋ ne. Kaatu ŋa a loŋ ne ko baluwo be koleyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ. Teaching in a private school, in an Arabic institution, ali te ɲiŋ karamoolu joo la noo. Woto n si i la buuɲaa niŋ horomoo dii i la, ŋa duwaa i ye fo Ala si i joo fi dunya wal akhira. M baamaaɲoolu, ŋa i la buuɲaa niŋ horomoo dii i la, ŋa bala fo i ye. N kana duŋ kuulu to, mennu si i niyo kuyandi, waraŋ n ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko niŋ i fintita i si malu ko kaari baamaa le ɲiŋ ti, kaari faamaa le ɲiŋ ti. Taaliboolu, m be n faŋ yaamari la, m be alitolu le yaamari la ɲiŋ na. Ka a tandi fanaŋ ko, m be a fo la ali ye congratulations. Ali ye a kata. Bari a maŋ baŋ de, saayiŋ fo kutu kata se laa jee, m maŋ a loŋ kiyanka jelu le be ali kono de. Ka a fo ko kaari ye karaŋo baŋ ne, karaŋo buka baŋ de. Ka a fo kaatu i jiita karaŋo, i buka jii jee, seleŋ seleŋ daŋo leŋ, i ka bo doo le to, i ye taa doo to. Aduŋ ŋa taaliboolu je jaŋ meŋ ye a loŋ ko i bota jaŋ ne, i taata maha doolu to, Tallinding maafaŋ na. Woto ali ye role model soto le, karaŋo continue kuu lem. Nte ye master's degree le soto. Bari hani saayiŋ nte ŋa n faŋ je doroŋ ko m mu taaliboo ti, hani Angale kaŋo to. Meŋ ye a loŋ ko n jikita ko mennu si a fo noo, a ye seneyaa n taa ti, a maŋ siyaa de, m maŋ Gambia dammaa fo de, hani America. Bari nte ka wo kaŋo karaŋ ne hani saayiŋ. Ka a study puru a si koyi n ma. Woto ali kana pasi karaŋo la, ali kana bataa karaŋo la, ali continue karaŋo la, n ko m be ɲiŋ jamaanoo meŋ to nak. N ko meŋ ye a loŋ ko i la kitaaboo, meŋ mu i la diinoo kitaaboo ti, a la yaamari foloo wo leŋ, iqra. Moo maŋ ɲaŋ na a fo la ite ye, ite la dookuwo ɲanta ke la muŋ ne ti i la baluwo to. Moo meŋ ye a loŋ ko i la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko i ye londoo ɲini ka bo bamburaŋo ka taa fo kaburoo to. Woto moo maŋ ɲaŋ na a fo la ite ye muŋ ne karaŋo niŋ londoo la kummaayaa ti. Karaŋo mu badaa badaa kuwo le ti, ali kana pasi, ali kana bataa. Sako nak jamaanoo la meŋ ye a loŋ ko tubaaboolu ka a fo a ye knowledge economy. Fankoo meŋ be duniyaa kono faŋ, londoo le ka a taamandi. Ŋa a loŋ ali ka computer termsolu moyi le, ka a fo meŋ ye artificial intelligence. Wo lem hadamadiŋo ka dookuwo ke, doo ke nuŋ, nuŋ to, saayiŋ computer le ka a ke. So fo n se wo londoolu fanaŋ karaŋ, aduŋ ŋa a loŋ n na ɲaatonkoolu jaŋ, i be ali maakoyi la le, ŋa a loŋ ko saayiŋ Arabic institutions moo bee ka Angale kaŋo karaŋ ne. Computer karaŋo de, a bi naa ke la waajiboo ti saayiŋ, Seehoo, n na jamaanoo la. Ŋa a tara fardu kifaaya mu nuŋ, saayiŋ fardu ayin leŋ. Woto kamma la m be kumandiroo ke la mansakundaa la. President Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa, i se maakoyiroo lafaa karambuŋolu to. Niŋ n ko karambuŋolu nak, i bee Arabu karambuŋ, Angale karambuŋ, i bee mu bankoo diŋolu le ti, n se maakoyiroo lafaa. N kana soŋ mansakundaa ka sii, school improvement grant, a ka taa fo miliyoŋ 73, a juloo ka tara i la, ministersoolu be taama la, kari kiliŋ i be miliyoŋo dépense la taamoo to meŋ ye a loŋ ko hani bututa te a dundi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Honorable Jammeh, ŋa ɲiŋ kumoo plan le puru ka a fo, ŋa a je ko m be a baayi la, bari fo n si a fo. Cheikh Omar Bun Jeng la kuwo le, kumoo doolu bi jee, niŋ m maŋ wolu fo, niŋ Alla nte sii noo la. M be i tentu la, m be i jayi la nak. I maŋ ke député ti meŋ si i la moolu fisiriwaleyaa, kaatu n ka i je le i be dookuwo la. Niŋ samaa naata n ka i je le flotsolu kono. Bari n lafita meŋ fo la wo leŋ ko, bankoo meŋ ye a loŋ ko i la karambuŋ to dindiŋolu, i la ticcaalu maŋ cokoo soto i be i karandi la meŋ na, wo bankoo la depitewolu kana ɲininkaaroo ke motoo la miliyoŋ 3 puru ka a bolindi, i kana ɲininkaa. Niŋ i maŋ a ɲininkaa fanaŋ, niŋ moto kiliŋ naata miliyoŋ 3 puru depite kiliŋ ye a bolindi, n ko depitewolu maŋ ɲaŋ na soŋ na i ye bula motoo la miliyoŋ 3 ka a bolindi. Wo bankoo la fondinkewolu i la kilaasolu kono cokoo maŋ kita jee le. Kitasoolu la school fees maŋ joo noo. Wo bankoo dee naanoolu ka wuluu, incubator dee naani saba, i ka i dundi beeri kiliŋ. Bankoo dipitewolu maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. N maŋ a fo NPP dipitewolu maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. N maŋ a fo APRC, n ko le bankoo dipitewolu bee, n maŋ kesendiri ke jee, n maŋ moo bondi jee, moo woo moo sonta a la, i ye Gambia bankoo diŋolu jamfaa le, i ye Gambia fondinkewolu jamfaa le, i ye Gambia karamuntoo dindiŋolu jamfaa le, i ye Gambia karannaalu, karandirilaalu, i ye i jamfaa le, i ye musoolu jamfaa le, i ye alimaamoolu jamfaa le, i ye taaliboolu jamfaa ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A maŋ ɲaŋ na ke la. Nte le ye a fo nak, Modou Sabally, n faŋo tooyaa la. And I do not have apologies for anybody for making this statement, including even my host. Kaatu maŋ bula a fo la, nte le ye a fo, ŋa a je ko janniŋ a fo dulaa ti n be a fo la jaŋ ne. Gambia, ali ŋa tiliŋ, sako ntolu tubaabu karandiŋolu mu. Ali ŋa tiliŋ, ŋa jamfaa bula, ŋa tapaleyaa bula. Kuwo tooyaata niŋ luwaa taata, tilimbaliyaa le. Kaatu mennu ka luwaa dadaa, niŋ i lafita kuu wo kuu ye niŋ luwaa ye dadaa, i si luwaa jenke ɲiniŋ wo ɲaama le. Ali ŋa tilimbaliyaa bula, ntolu tubaabu karandiŋolu. Wo koolaa taaliboolu, n be yaamariloo meŋ ke la ali ye wo leŋ, last week, Charles Jaw Memorial Academy ye n kumandi puru ka diyaamu taaliboolu ye, i ko the power of dreams. Ŋa wo fasari Mandinka kaŋo la, n ko hamoolu niŋ miiraloolu, wolu sotoɲaa siloolu si kacaa wo la, ali ka hame mennu la, ali ka i miira mennu la, ali lafita meŋ na ka soofaa, ka ke feŋ ti, ka kutu teyi kuu to. I be sila jumaa le taa la puru ka futa wo dinkiraa to, puru ka wo soto noo? N ko a foloo, i si laa Ala la, tubaaboolu ko a ye faith, FAITH, wo le liimaaniyaa ti. Niŋ kiyankoolu be a fo la, itolu ka a fo fate, wo mu FATE le ti, i maŋ kiliŋ. Fate wo le ye sii, feŋ wo feŋ naata de ko Ala le ɲinta a la. Bari Jalaluddin Al-Rumi, a ye a safee a la kitaaboo to, a ko i ko laɲinoo, i ka i dantee wo le la. A ko ka Ala ye laɲinoo ke daameŋ, kabiriŋ a ye buloo dii i la, woto Ala laɲinita le ko i ɲanta dookuwo ke la le. Kabiriŋ Ala laɲinita, a ye hakiloo dii i la, a ye brain dii i la, Ala laɲinita, Cheikh Kamara ɲolu, Cheikh Tamba ɲolu be jaŋ, i be i la, woto Ala laɲinita ko i ɲanta karaŋ na le. So, niŋ n ko faith, FAITH, n maŋ a fo FATE, n be meŋ na ka laa Ala la, duniyaa be koleyaariŋ ne de, jamaanoo be dibiriŋ ne de. Aduŋ a naata hadiisoo to le, so n te a fo la ko a ye n tereŋ ne. Bari Ala ye muŋ ne fo? A ko mennu liimaaniyaata, i laata ate la. A ye muŋ ne fo i la kuwo to? A ko, الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Woto jamaanoo si dibi ɲaa wo ɲaa, niŋ i laata Ala la, i la siloo be seneyaa la le, i be taama la meŋ na, puru ka futa, i ɲanta futa la daameŋ. Bari i si a loŋ ko fanaŋ, Ala ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ dadaa, a ye miiroo dii i la le, a ye taaraŋ siloo dii i la, i si kututoo noo ɲiŋ meŋ to. Moo ka wuluu le, i ye a je a ye lafi dokitariyaa kuwo la. Moo ka wuluu hani kiyaŋ, i ka a je a ka footballoo noo. Moo ka wuluu, i ka a je ko ate, a ka lafi bee malayandoo le la. Ala le ka wo dundi sondomoo kono. Woto niŋ a tara ite la lafoo be wo le to, waraŋ i lafita ke la karandirilaa le ti, i si wo siloo taa noo le, londoo siloo la, i ye londoo ɲini meŋ si i futandi noo jee. Bari i te kutu teyi la noo jee nak, niŋ i maŋ ke moo ti meŋ pareeta puru ka dookuwo ke, i ye sabari, i ye muɲa, i ye bula karamoolu nooma, fo janniŋ i ɲanta futa la daameŋ i si futa noo jee. Tubaaboolu ka a fo wo le ko, the passion, the patience, and the persistence. I ye moo wo moo je a ye kutu teyi kuu to, a nana bataata le. Ali la seehoolu mennu keta mudir ti bii, i foloota taalibeyaa le la. Alitolu ye a miira ali bataata, niŋ ɲiŋ ye a fo ali ye, ali ye bataa meŋ taki, ali be a fo la i ka sanaari kumoo le fo ali ye. Bari i muɲata le, i sabarita. Fo Ala ye a sooneyandi i ye, i futata daameŋ, i futata jee. Aduŋ n na ɲaatonkoo, n na exemple, خير خلق الله كله. A la baluwo maŋ sooneyaa de. A bataata le. I ye a neŋ ne, i ye a dooyaa le, i ye a tookuyaa le, i ye a bayi a bulu saatewo to le. Moo te wo je la alitolu kono jaŋ. Hani ntolu faŋo maŋ wo je foloo. Bari Ala ye muŋ ne fo n ɲe na kuwo to? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Wo le Muhammad ti, صلى الله عليه وسلم. N ko a bataata le. Aduŋ a maŋ naa faŋo la poosoo ye, a maŋ naa koridaa loo la jaŋ. A maŋ naa place ɲini la, Ala la siloo a naata wo le la puru ka duŋ. Wo bataata daameŋ, ite ko, i be ke la football star ti, i te bataa la, i be ke la millionnaire ti, i te bataa la, niŋ i ko i be wo siloo taa la, i be kasaara la. Korontoo nak, ate le ntolu jamaa labaŋ fondinkewolu, ate le ntolu la problemoo ti. I ye a je le Sulayman Jammeh ye bunjaŋo loo. I maŋ a loŋ a ye a loo ɲaameŋ, i maŋ a loŋ sanji jelu, a ye wo le bataa, janniŋ a be duŋ na politikoo kono faŋ. A ye bataalu meŋ ke puru ka a la koridaa loo, i ko i faŋ fanaŋ si a la koridaa siifaa soto, i ko i ka taa baakoo ye. N ko n maŋ a fo moo kana taama, fondinkewolu ɲanta taama la le, Honorable Jammeh, mansakundaa ɲanta fondinkewolu maakoyi la le i ye taama. Bari ka i niyo waati taama siloo kaŋ de, nte ko a maŋ jara a la. Ka taama i bi taa dulaa to, meŋ ke tee bulu, i be dookuwo ke la meŋ na, tubaaboolu fanaŋ maŋ ke too le wo ti. Bankoolu be keeriŋ tubaabu duŋ, mennu ye a loŋ i ka moolu ɲini, bari doolu bi jee lafa masaŋolu le la, doolu bi jee lafa teeloolu, woto ali karaŋ, ali ye meŋ ke wo niŋ, janniŋ ali be taama la, kaatu tubaabu duŋ faŋ dookuntanyaa bi jee le. Mansakundaa ka ali tooɲee, i ka siloolu koleeyandi, i ka ali deport, bari ali fanaŋ ye kuŋ ke ali faŋ na, n baa maakoo saatoo be i dafa kuŋ ke n faŋ na yaa. Ali ye kuŋo ke ali faŋ na, ali ye ali faŋ korosi, ali lafita muŋ dookuu siifaalu la, ali se soofaa noo sila jumaalu le, i be sila jumaalu taa la meŋ ye a loŋ ko, i si a ke dookuwo ti, i si a ke mekewo ti, i ye kontaanoo soto jee, i ye a londoo ɲini, i ye paree puru ka dookuwo ke, i ye bataa, i ye muɲa, i ye sabari. Niŋ a diyaata Ala ye, a se koleyaa ɲaa wo ɲaa, i be futa la i futa dulaa le. Kaatu koleyaa de, moo niŋ wo naata fata la de. Haa, ɲiŋ duniyaa jaŋ. Haa, Cheikh Bunjeŋ ko, a ko prison le, niŋ i ko i be a ke la arijana ti, i be ɲankatoo je le, meŋ ye a loŋ ko a semboo be wara la. Woto, fondinkewolu, taaliboolu, n se muɲa ŋa sabari, ŋa soŋ ka karaŋ, niŋ a tara i hakiloo maŋ duriyaa examoolu to, ko kiyankoolu doolu ka ke ɲaameŋ. Taa ye mekewo niŋ. Taa ke masoŋo ti, taa ke fiitaa ti. Moolu keta fiitaa ti jaŋ ne, moolu keta, Mustapha Njie, masoŋo le nuŋ. Now he's a billionaire. So a maŋ jari i ye PhD soto in a particular area. Ntolu la Banjul ka Keeba Barakala, Alhaji Jawara ɲolu, i taata university jumaa le la? I be fiiroo la marché to. Parce que i ye a je le ko wo le be sondomoo to, i lafita wo la, i muɲata, i sabarita, i pareeta puru ka dookuwo ke, i ye muɲa, i ye sabari, Ala ye i harijee tawfiik la jee, ali se tawfiik soto noo le daa wo daa. I ko Modou Musa Barrow, Laka Barrow, a be Serie A le, international football, Adama Bojang, i ko Premier League le be a nooma. Bari i foloota street football le, nawetaan, Division 1, Division 2, ŋa a moyi i siŋo kuluta siiɲaa jamaa le de. I ka dookuwo le ke, i ye muɲa, i ye sabari. I ko kunu wo kunu i ye a je a fintita, a wulita somandaa, Ala le ka a daa ɲini. Bari Ala buka naa kunoo tara i la ɲaŋo kono, a ye ɲoo taa, a ye a ke i daa kono. Fo n se soŋ ka bataa, kitaaboo ko n ɲe, qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. N be yaamaroo ke la fanaŋ, ŋa aayoolu moyi ali ye meŋ fo jaŋ. Fondinkee wo fondinkee loota a diyaamu, a ye aayoo meŋ fo, n si a taa noo topic ti le. Bari n kori ŋa dantaŋ, sunkutoo ye a fo jaŋ. A ye a affirmer le, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Jumaa le ɲiŋ kotoo le. N be duwaa la ite ye baake le de. Sewo, i ye a je i la meeroolu, i diŋolu naata i be diyaamu la, i ye kodoo dii i la, moo maŋ kodoo dii nte la. Ite tondi. Ite n be duwaa la ite ye, moo kiliŋ dammaa le ye kodoo dii. A si n faŋ be n na diyaamoo stop la, ɲiŋ kodi doo. Ok, Honorable Jammeh ka ɲiŋ, a ye ali wasa. A loŋ, sarakuloo ka kodoo bondi a la kuwo kono, poosoo kono. Dukure be siiriŋ, a maŋ naa hani saayiŋ. Bari n ko, a ko, a dunta Suratul Ghafir le. Aduŋ ŋa a je taaliboolu, Sewo, congratulations, ali ye dookuwo ke. Nte ka n lamoyi kumoo la le. Aduŋ oratory, rhetoric. N ka a fo le hani Barack Obama maŋ nte noo, wala nte moolu saba, nte ka a fo, and I mean it. But dindiŋo diyaamu, dindiŋo diyaamu, a ye kuma kaŋolu meŋ fo, a ye aayoolu meŋ taa, it all fell in line in a flow. So, sunkutundiŋo meŋ dunta Sura Ghafir, wo le ye aayoo fo meŋ ye a loŋ ko, ŋa billboardoo je Transgambia, niŋ ŋa a je waati wo waati n hakiloo ka a maa, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allahu akbar. Ala lafita moolu la, mennu ka i faŋ seyi ka yanfoo ɲini, aniŋ mennu ka muŋ ke, ka i faŋ seneyandi. N na diinoo mu seneyaa le ti, n na aadoo mu seneyaa le ti, n na yaa mu seneyaa le ti. N kana soŋ noo la wara moolu ka n dundi siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko sila nooriŋo leŋ. Kewo niŋ kewo maŋ ɲaŋ na futuu la, a maŋ ɲaŋ na ke la, a maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. Aduŋ tubaabu bankoolu saayiŋ i ko i ye a ke i la foreign policy le ti. Bari Ghana balanta la, i ye luwaa taa, i ko niŋ i ye i je a la i be soroŋ na, Kenya ye wo le ke, muŋ na Gambia be soŋ na a la? N na journalistolu aniŋ media tolu si hakiloo tu, Seehoolu, ali fanaŋ ye hakili tu wo la faa. Studentsolu niŋ i taata, i ka newspaper meŋ read, i ka media meŋ jiibee. I ko Gambian media, wo le ye sunkutundiŋo bula a ye safeeroo ke, ɲiŋ lookuŋ tambilaa, moo le ye a kii n ɲe naŋ from America. A ko ate mu musoo le ti, bari a la faa niŋ musoo le be futuu la. Noo lem, najas lem, ali kana soŋ ka bula wo siloolu nooma. Ali mu hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko Ala ye ali buuɲaa le, a ye ali horoma le. You are very special human beings. Kitaaboo ye muŋ ne fo, laqad karramna bani Adam. Haa, Ala ye m buuɲaa, a ye m horoma. I ko i be kuu ke la meŋ ye a loŋ ko seewoolu aniŋ wuloolu, i ɲewunta puru ka a ke. Ali kana soŋ a la, a maŋ ke style ti, a maŋ ke fashion ti, aduŋ saayiŋ i ka meŋ ke, Pour ka propaganda ke, i ka luŋo soto football calendar meŋ ye a loŋ ko i la ɲiŋ luutu kankewolu la mandargoo, i ka wo le ke. Bari Senegalese bi jee football laa, a la kuwo diyaa Idrissa Gana Gueye, a ka a bawu lenke, wo le ŋa te football ti la mandargoo ke le bala. Ali bee ɲanta wolu le la siloo taa la. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ali moo seneyaa, ali kana a bula najas siloo kaŋ. Ali bawu lenke, aduŋ niŋ luwaa ko a bi naa jaŋ. Ŋa a loŋ ko m bari Suleiman Jammeh te soŋ na a la. Ŋa a loŋ ko Yaya meŋ te sila ɲiŋ te soŋ na a la. Woto ŋa m bawu lenke, n kana soŋ noo la, saltoo, meŋ ye a loŋ ko beeyaŋolu faŋolu maŋ soŋ na a la. Ali ye ali hakkiloo tu medial to, fo Facebook leŋ, fo Instagram. I ye waati wo waati dépense wo to naŋ, a ɲanta talaa la le, because distraction leŋ. Bari niŋ i bi taa jee, duka i si taa Imam Fati la Alquran tafsiroo lamoyi jee. I si taa i lamoyi Mufti Menk la, i si taa i lamoyi Cheikh Mohamed Traoré ɲolu la tafsiroolu la, Cheikh Omar Faba Jite ɲolu. I bi jee le. Yaani social media, a ka munta le ko dimbaa, a si i la dimbaa, a si i la buŋo maloo noo, a ye i kasaara, a si i la kontoŋo tabi. Woto ali a taa, ali ye ali londoo tabi a la, ali ye karaŋ wo la waayi. Ɲiŋ moo nooriŋolu, moo sunkandiŋolu, meŋ ka i faŋ kumandi celebrity la, i lafita ali bondi la siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo leŋ siratul mustaqim, ali kana i lamoyi la. Gambia, ŋa Ala tentu baake, fondinkewolu ma, Seexu, ali si duwaa lafaa i ye naŋ, i ko suwoo si bori ɲaa wo ɲaa, i si a lafaa musoo la. Bari fondinkewolu ye ɲaatiliŋ karaŋo la, sako Alkuraanoo karaŋo. Honorable Jammeh, ŋa a loŋ ite be a kaŋ ne, i la naa jaŋ wo le a confirm ko i lafita Ala la le, i kiilaa kanu le, i lafita diinoo la le. Woto ali si m maakoyi ka ɲiŋ institution, especially these Arabic institutions, ka maakoyi moo lafaa kaŋ, m be ali daani la wo la, i niŋ i ɲoŋolu. Woto m be muru la sunkutoo la kumoo kaŋ, ko Ala lafita muŋ ne la, mennu ka tuubi ka muru a kaŋ, aniŋ i lafita muŋ na, mennu ka i faŋ seneyandi. I ye a je hadamadiŋo fitra lem, Ala ye n daa ɲaa le ɲaama. Niŋ ŋa wo siloo taa doroŋ, m be tara la dahaa le kono rek. Haa, m be tara la kontaanoo le kono doroŋ. Bari niŋ ŋa wo siloo bula doroŋ, yankankanoo niŋ mantooroo doroŋ, m be tara wo dammaa le kono. Moo kana ali neenee a la. The laws are clear. Subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim. Ala ye moolu, a ye dedaaroo ke kewo niŋ musoolu la, hani yiroolu to, sako hadamadiŋolu. Takbir! Woto wo Ala la siloo, niŋ a ko ŋa siloo meŋ taa, m be kuu wo kuu to naŋ, n ɲanta bula la wo siloo le nooma, n si tawfik soto, duniyaa ŋa a soto laakira, ko Ala ye n karandi a la ɲaama la teeroo. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. A si soto noo le. I ye tawfik soto jaŋ karda fi dunya wa fil akhirah. N kana soŋ moo ye n neenee. I ye sila wo sila taa meŋ maŋ ke Ala la siloo, mantooroo aniŋ niitooroo. I maŋ a je tubaaboolu ka 1 billion soto i ka i faŋ faa, suicide. Tubaaboo meŋ ka a faŋ faa, meŋ ye a loŋ ko quality le, wo le siyaata. Jaŋ it's very rare for moo ye a faa. Niŋ na fuwaariyaa bee. Bari ŋa Ala la siloo le nooma. Fitra, a ye n daa ɲaameŋ, ŋa wo siloo taa. Ala ye hadamadiŋo dadaa special by nature. Kuu wo kuu a niŋ a waatoo leŋ, ali be karaŋo waatoo le ti, ali karaŋ. Ali la seehoolu wolu ye wo siloo loŋ ne, i taata jee le nuŋ, janniŋ alitolu be futa la jee. Kuu wo kuu niŋ a waatoo leŋ. Kuu wo kuu a ɲanta taama la ɲaameŋ, Ala ye hadamadiŋo dadaa nature meŋ na, a ɲanta wo nature le taamandi la. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس، الله أكبر. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Ɲiŋ bee mu système le ti meŋ ye a loŋ ko Ala le ye a daa subhanahu wa ta'ala. Kabiriŋ feŋ maŋ ke feŋ ti. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. A londoo bee be ate le bulu. Hani londoo ate le ye a dadaa. Wo ye ite dadaa. A ye kitaaboo samba naŋ. A ye kiilaalu samba naŋ. A ko n ɲanta ɲiŋ siloo le taa la, i ko hani, a maŋ ɲaŋ na ke la wo le ti. Football laa kaari, wo ka baluu teŋ ne, m be baluu la wo le ɲaama. Football laa. Hey, n ko football o feeyaa lem, Seeku, nte le ye a fo. Hani i ye miliyoŋo le soto jee, feeyaa lem. M maŋ a fo moo kana a ke de. Bari feeyaa lem, it's entertainment. We cannot build our lives on entertainment. We'll end up becoming ruined. Aduŋ Gambia feeyaa siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Feeyaa siyaata de. Artistoolu nte ka i support le. Doolu bi jee i la message o ka beteyaa. Bari dindiŋo sanji 10, sanji 12. Suutoo, talaŋ kiliŋ suutoo, i ka a bula a ka taa show la. Hani tubaabu te soŋ na a la. N taata Norway, n jiyaatiyolu niŋ i be taa kaŋ. 9, 10, ko i diŋolu ye ko ɲiŋ niŋ a fintita siloo kaŋ mansa si a muta. Ko ntolu maŋ mansakundaa soto baŋ? Honorable Jammeh, m be i use kaŋ ne as an advocate, as a change agent. Ŋa wo luwaalu faŋolu jiibee, meŋ be dindiŋolu mara la, kaatu wuluulaa doolu bi jee. Wallaahi, dindiŋ wo dindiŋ be dindiŋ to, niŋ wo kasaarata ɲiŋ bankoo kaŋ, n te i dooyaa la, n te i jalayi la. Dindiŋo doolu bi jee, wolu maŋ lucky de. Bari mansakundaa ye role soto le pour que society shape into a better entity. Aniŋ mu banku kendoo le ti, banku barakariŋo le, banku seneyaariŋo le. Mansakundaa ye maakoyi. Tiɲaaroo keta, bari hani saayiŋ a maŋ daŋ na tabi de. Sarakuloolu be sobeyaariŋ diina kuwo la baake le. Sako niŋ i taata fo i poosoo faata fo a pareeta. Jamaa loo la. Allahu akbar. Woto ŋa Ala tentu hani saayiŋ de. Sarakuloolu be diina kuwo to baake le de. Niŋ ŋa ɲoo muta. Wallahi baŋ nte, I love this country. N na taama foloo ka bo Gambia sanji 24 kooma le. Ŋa duniyaa bee le taama. Bari n maŋ banku kanu meŋ tambita Gambia. Gambia mu bankoo le ti meŋ ye a loŋ ko a barakata. N ka moolu je billionaireolu waatoo meŋ mansakundaa. I ka naa i ka futa jaŋ doroŋ. I niŋ moo maŋ kacaa, ali la bankoo diyaata n ye le. Ali ye a loŋ wolu jelu le naata jaŋ. Ali ŋa ɲiŋ bankoo garder, ŋa a protect, Mister Touray. Hani n maŋ bunjakoolu loo noo, ŋa n na jikoolu seneyandi, ŋa n na yaa seneyandi, ŋa n na diinoo muta. Duniyaa batoo faŋo le maŋ a sii. Sanji 50, sanji 10, ŋa Cheikh jelu le too fo jaŋ? I le, bari i la baaroo bi jaŋ ne. I niŋ i la bunjaŋolu taata le baŋ? Hani n maŋ wolu soto, bankoo ye seneyaa, n dandaŋo ye kanta, I protect the environment. Ɲiŋ essence maa tuloo meŋ be boŋ kaŋ baalu kono. Keɲoo be siŋ kaŋ. Musoolu hani naakoo daŋ soto. Environmental degradation, a maŋ beteyaa, Ala le ye a dii n na, a ko a ye a karafa n ma le, n taa nte. Mamoolu ye a use le, i ye i faŋ nafaa, i maŋ a tiɲaa, ntolu naata ŋa, ali ŋa a protect. Let's protect this gem, this paradise called the Gambia, our homeland. Ali ŋa deŋ ŋa n na bankoo topatoo, bankoo na a te beteyaa la noo la fondinkewolu maŋ beteyaa. Woto n be wo karafoo dii la wuluulaalu la, dipitewolu la, President Barrow la. Diyaamoo meeta, n be a fo la ali ye, congratulations again to the students, the parents, the teachers. Ka ali tentu ka ali jayi fanaŋ ɲiŋ buuɲaa niŋ horomoo la ka n futandi jaŋ. Ɲiŋ be n siiloo to, ŋa Ala tentu baake. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام، وسلام، وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Ala baraka.